Naikondo mukaaga nizo zikanikirwe kansara w'egomborora ya Rubaya Loida Twinomujuni Muhimbuura. Ahari ezi, ibiri ziri omuri Bwizibwera Rutooma Town Council ahu abatuura ba Rutooma n'abeegi b'eishomero rya Rutooma Integrated Primary School batwire nibakoresa amaizi mabi. Abataka twena abantu titwine mutima gw'okukunda, kwonka niinyenda munteerere engaro mpango z'omukyara ogu ahabw'okutwijuka Kamanzi. Naikondo egi ekafa omu kihuumuro, so ku twagiire kuhuumurika twashanga efiire. So ebi emazire ameezi abiri n'ekicweka kandi abaana nibakozesa amaizi mabi agarikuruga aha kiziba ahaifo okwo. Naikondo ezindi ezikozirwe zirimu ey'omu kyaro kya Mutuumo na Kanyara ya kabiri omuri Mugarusya Bubare kandi ezi nazo zikwatsiibwe abatuura abatwire nibakoresa ebyagaana. So niinyenda kukusiima ahabw'ekyo eki oriyo nootukorera omu gombolola ya Bubare. Eki n'eky'omuhendo munonga titurikubaasa kukirenza amaisho. Totakikozire tiyabagira ngu n'owa Rubaya? Mbwenu shi ku yaakubura kugaruka kunaga amaizi nigamuhwera ki? Tikiriho. Chairman LC1 nawe yahandinga abataka. Naikondo ezindi ibiri ezikanikirwe ziri omu kyaro kya Nyamitoma hamwe na Nyabugando omuri Kashaka omu gomborora ya Bubare. Omushana ku gubaire gujwire, tubaire nitutaaha omu kiziba kyaitu ekyo. Mbwenu kwonka nitusiima abaatukoreire amaizi aga, Oida webare. Naikondo egi emazire emyaka etari ahansi y'etaano etarikukora. Hati tube nitutaha amaizi nooreeba oku gakusha na hati eki okozire nikireebwa. Nitukusiima nimanya ngu tokozire naikondo eyaitu ya Nyamitoma yonka, mpurira ngu okozire naikondo nyingi. Kansara Loida Twinomujuni obahwereire okukora naikondo ezi abashabire okuzireeberera n'okuzikwata gye. Aho nimbashaba mugikunde, mugikwate ebe eyaanyu, mugireeberere. Bajeti yaitu ni miriyoni hati ei batuhaire ni miriyoni bina nshanju. Miriyoni bina nshanju nituza kukoraho boreholes mushanju aha miriyoni igana nshanju n'itaano. Omurimo gw'okukanika naikondo ezi zoona gumazireho miriyoni itaano n'emitwaro 20 kandi eibura ry'amaizi marungi kikiri ekizibu omu disiturikiti ya Mbarara. Nda Aidan Bataringaya.